ya cukup parah. Diduga ini betul-betul karena konstruksi bangunan sebetulnya kokoh. Terakhir direnovasi itu tahun 2016 ya, jadi masih cukup kokoh, tapi ini faktor anginnya memang sangat kuat ya, yang seperti menerjang Bogor Selatan beberapa tahun yang lalu. Jadi segera diproses untuk diperbaiki dengan menggunakan anggaran BTT. Mungkin memakan waktu sekitar 3 bulan dengan anggaran mungkin 200-300 juta. Dan untuk sementara tadi Kadisik sudah sampaikan rencananya untuk mengatur shift anak-anak supaya tidak terganggu ketika mereka biasa. Jadi saya